Hai, gue Excel dari channel YouTube Excel Ignatius. Hari ini gue mau ke daerah mana sih itu nama daerahnya? Oke, sebelum Pondok Cabe, Cirende. Nah, daerah situ gue mau benerin header knalpot gue karena waktu itu sempet bikin di daerah Permata Hijau sana. Bikinnya rada jelek, kurang bagus, jadi kelihatannya emang jelek. Terus aja. Jadi headernya kurang presisi, jadi mufflernya atau silencernya miring, jadi nggak enak dilihat aja gitu. Nah, ini gue mau bawa ke, tadinya gue mau ke Cirende sini, cuman gue nggak jadi, malah ke sana, salah, jadinya hasilnya kurang maksimal. Jadi ini gue lagi mau ke situ, mau beresin, mau lihat apa gimana diberesinnya kayak biar bagus lagi, biar enak dilihat sih sebenarnya. Aduh kan, semoga juga nggak rame, jadinya nggak ngantri lama. Sengaja sih jalan pagi jam ya kayak gue pakai jam tangan lah, ketinggalan. Ini jam 10.13, biasanya kecepatan 20 menitan. Kurang, oke lah, harusnya sih masih sepi, tapi nggak tahu. Nah, ini dia. Sampai juga kita. Coba dulu. Nah nih, kelihatan kan miring gitu. Ini miring, jadinya jelek. Kalau dari samping sih nggak kelihatan. Kan dari samping. Tapi kalau dari sini, miring banget. Ini mau dirapihin. Tadi udah nanya, kayaknya sekitar 50.000. Oke, lanjut lagi nanti. Nah, ini jadi mau dibikinin bracket baru, disambungin biar lebih bagus. Nah, ini lagi dibikinin pegangan buat knalpotnya. Jadi nggak bisa pakai pegangan yang ini, yang biasa bawaannya, yang di atas knalpot itu. Nah, nggak bisa pakai yang itu karena sempit, jadi dibikinin bracket baru. Sudah kelar, hasilnya ternyata headernya nggak ada yang diapa-apain, cuman dibikin tambah bracket
Ya walaupun pasangnya di situ tapi lurus, jadinya nggak mentok. Takutnya mentok doang kan, terus miring kan jelek. Waktunya kita balas dulu pacar. Setelah kita berangkat, let's go. Dulu di sini nggak semacet ini, gila. Sekarang macetnya sampai sini. Gokil memang. Nah, udah terpasang, udah selesai. Jadi gitu aja videonya guys. Sampai video gua selanjutnya ya. Semoga ada ide lagi untuk bikin video apaan. Bye bye.